barana wanda filla sake ilash nandicho chilichi sanane sarta shantin marakka masaka karakwar chilish masakwar sababu kwakwar I wadan fikako goto niluyo ayu wasuka afuro bayi masaka karakoko ehanun do bakat mugna muwa onde bini warakwan esga sitawra moye amen iya ibatilu ramoy iya bai ibatilu ramoy kese biramumo kuramoy kese lokinsumo kuramoy kese higamumo kuramoy wahidri walla mahidri tandamwane uramoy sagari walla sagar gindinamwane uramoy debar kakigi silas idolun min kimene bedo kona gana inta angumisen aggan kes tandamwane uramoy Nese atu wit kutura wajah mama kuturu bi insa mo ramoy kagandi sa talay yung mulu lagat ako kamuramoy iya bayu batu kanta ramoy mata maduna mala sa mata mo tiga ramoy mata magdafe dumuy go fi sumbo ramoy atu wit nu wannem ganam mumuy atu wit mission ganam mumo ko ramoy aturamoye kabako afashi yesus mekeni dabadon ko afashi yesus mekeni dabadon sot lambenne kahimonni atbagagak sot lambenne kahim lambenne atbagagak sot filoma ko akamon yesus me odu miski sumigin damon beyunden himo istilandan filomo yakka odo e poster la fakoko ya matabaya seukar e poster amada grupina untirumar kabal filamoni mu'minin filada dallomulla atma yesus ana no yesus subikudu mishkinyo amen witonni yokru muren firo angeo yesus subikaba hora mana amen e ambani yesus subimugi hora amen witube muren firo kewi batube tokolen mishmuren gero kewi mana kadaru kano e sham oran disane aburen waro gagabo kewi kabay gedamona amen e ambani kaba yesus subimugi mana e amba mate yom ka wagindamo isu subi annanyo በጌታ በኢየሱስ ስም እርስ በርሳቸው ይጣሉ አንድነት አይኑራቸው በኢየሱስ ክርስቶስ በመካከላቸው ላይ ጥላቻ ይሆን የነገ ስብሰባ በጌታ በኢየሱስ የተመተነ ይሆን ጸልየናል ይግባኝ ወደ አንተ እኛ ወደዚህ ማንሄድም እኛ ምንሄድበት ቦታ የለም ምናልባት የዳረሰው የዳረ የህግ አካል ካለ ነው መጥቶ እንደዚህ የሚናገረው እከሌም ለዚህ በደለኝ ብለን የምንሄድበት ቦታ የለም ይግባኝ ወደ አንተ ይግባኝ ወደ አንተ ይግባኝ ወደ ሰማይ ድረስልን ጌታ ሆይ ድረስልን ጌታ ሆይ ድረስልን ጌታ ሆይ ጎልጎልዲ ማግበዩ እንደነ ዋይቷል ከቀደምቤንም ከሶቶሴን ዋራኳል ከቱንሶልን ከሶቶሴን ዋራኳል ጡማን ዋ ከበባጋ አሜን ሆጋን ዋ ከበባጋ ሚያን ከበለ ወበጋ አገ ሸይጣን አንግዶን በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ተማምሎ በሰንቆማ ተማምሎ በድንቆላ ተማምሎ እነዚህ መጣዎችና ባራለዶ በኪፉስና ታቆ የወጣ ቡድን በጌታ በኢየሱስ የተመታ አሜን በኢየሱስ የተመታ አሜን በሐላው በኢየሱስ የፈረሰ አሜን አሁን ደግሞ ወደ ቸርች እንገባለን የሚባል ነገር አለ ነው ቸርች ተበጋጉ ከኛ ጋር ነው ውጊያው ከኢየሱስ ጋር ውጊያው ከሰማይ ጋር ውጊያው ከእግዚአብሔር ጋር ነው በኢየሱስ ያ አዋጅ አሁን ተገለበጠ እግዚአብሔር የሰላም አምላክ በምህረት ጣልቃ እንድትገባ ጸልያናል ስለሰማን እናመሰግናለን ክብር ለኢየሱስ ይሁን ተነሱና አጨብጭቡ እግዚአብሔርን